Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu Asy-Syaikh Al-Arif Billah Abdul Qadir Isa rahimahullahu ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Muqaddimatut Tab'atir Rabi'ah, panèka pangantar cètakan sè nomer 4. Hamdan lillah, kalabân amojhi, sebagaimana kita tahu bahwa kitab ka'dinto cetakan kelima beliau sudah wafat. Cetakan kelima beliau sudah wafat, jadi cetakan keempat masih èberri' muqaddimah sareng beliau. Hamdan lillah, kalabân amojhi, lillahi, è kaagungnga Allah, musbighin ni'ami, sè nyamporna'aghi bânnya'-bânnya' nè'mat, wa mutammimil fadli, bân sè masamporna kaotama'an atau paparèng kaotama'an, wa muhyil qulubi, bân sè maodi' bânnya'-bânnya' atè, wa salatan, bân kalabân ngatorraghi shalawat, wa salaman, bân kadamaian, alal habibil mahbub, ing attasè al-habib sè èkacintai, al-mahbubi tegghessa sè èkacintai, wal mab'utsi, bân sè èutus, rahmatan lil alamin, kalabân atau karana kabellasan lil alamin è ka'dinto bânnya'-bânnya' alam. Wa manaran, bân dhâddhi rambu, dhâddhi patokan rambu, rambu lalu lintas, rambu lan-jhâlân. Lissalikina, è ka'dinto bânnya'-bânnya' orèng sè ajhâlân nojjhu Allah, nojjhu dâ' ka Allah, yakni sè dhâddhi petunjuk Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Wa qudwatan, bân sè dhâddhi qudwah, sè dhâddhi suri tauladan orèng sè ètoro'. Lil arifina, è ka'dinto bânnya'-bânnya' orèng sè arif, sè kennal, sè onèng dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ba'du, bân samarèna ka'dinto. Faqad mannallahu, maka ongghu-ongghu aparèng Allahu, pasèra Allah Ta'ala, alaina, ing attasè kaulâ sadhâjâ, bi an waffaqana, kalabân kodhu aberri' taufik, aberri' pitolong pasèra Allah, na dâ' ka kaulâ sadhâjâ, aberri' taufik, aberri' pitolong, li isdari kitabi Haqa'iqu anit Tasawuf, kaangghuy anerbitaghi kètab Haqa'iq anit Tasawuf, alladzi, nyatana kètab, kunna, sè bâdâ pasèra kaulâ sadhâjâ, nahdifu, panèka nojjhu atabâ andi' tojjhuwân pasèra kaulâ sadhâjâ, bihi, kalabân kètab, al-musahamata, dâ' ka musahamah, ikut serta, fi tashihil afkarin, fi tashihil afkari, è dâlem mabhendher bânnya'-bânnya' pamèkkèran, anit tasawufi, tentang tasawuf. Anit tasawufi, tentang tasawuf. Wa radda syubahi, bân anolak bânnya'-bânnya' kasyubhatan, ketidakjelasan, kacamburan, anhu, tentang tasawuf. Wa bayana ahammiyatihi, bân ajhellasaghi pentingnga tasawuf. Wa qimatihi, bân ajhellasaghi nilaiya tasawuf. Wa hajatin nas, bân ajhellasaghi kabhutowanna bânnya'-bânnya' manossa, ilaihi, dâ' ka tasawuf. Wa laqad laqiya, wa qad laqiya, bân ongghu-ongghu nemmonè, hadzal kitab, hadzal kitabu, ponapa panèka nyatana kètab, al-mutawadhi', sè mutawadhi', al-mutawadhi'u, sè tawadhu', tawadhu' yakni andhep, yakni èngghi sè mabâ, ca'na muallif sè adhâbu. Bihamdillahi, kalabân amojhi dâ' ka Allah Ta'ala. Anarèma tarhiban, dâ' ka sambutan, wastihsanan, bân èbitong bhâghus, inda katsirin, mongghu sè bânnya', minal ulama, dâri bânnya'-bânnya' ulama, al-mukhlishina, sè ikhlas kabbhi, wal bahitsina, bân bânnya'-bânnya' peneliti, al-munsifina, sè adil. Ghi' ta' condong ka tengnga, ta' condong ka bârâ', condong ka tèmor, bâli' ka tengnga, adil. Wal mustarsyidina, bân orèng-orèng sè nyo'on pètodhu, as-shadiqina, sè jujur kabbhi mustarsyidin, alladzina, nyatana orèng bânnya', a'rabu an atsari hadzal kitab fi Tawdihi Fikratit Tasawwuf lil Adhan, sè anyata'aghi kabbhi alladzina an atsari hadzal kitab, dhâri pangarona panèka nyatana kitab, fi tawdihi fikratit tasawwuf, è dhâlem mapeddhâng pamèkkèran tasawwuf, lil adhan, è kaandi' bânnya'-bânnya' pèkkèran, otabâ bhâsana otek. Khususan, kalabân khusus, wa qad ta'arrada li hamalatin anifah, bân ongghu-ongghu anamonè ponapa tasawwuf, è kaandi' bânnya'-bânnya' li hamalatin, è kaandi' bânnya'-bânnya' serangan, anifatin, sè kejjam, sè bângèt, waftira'atin, bân bânnya'-bânnya' bâi-ghâbâi, kadustaan, mughridatin, sè parsial, sè sapihak, sè èbâi-ghâbâi, mughridah, yakni orèng sè aghâbâi nèka sapihak. Ta' atanya ka ahli tasawuf, ta' atanya ka tasawuf, kèng la èca'-koca'è, mughridah. Wa dasaisa, bân bânnya'-bânnya', èngghi bhâsana selipan, napa? Diselipkan, sisipan. Bân bânnya'-bânnya' sisipan batilatin sè batil. Èmaso'aghi ka tasawuf, padahal bânnè dhâri tasawuf. Wa qad waradatna, bân ongghu-ongghu ampon dâteng na dâ' kaulâ sadhâjâ. Yâ, ghi dâ' ka kaulâ maksodda. Ar-rasailu, ponapa bânnya'-bânnya' sorat. Al-adidatu, sè abâbitongan. War-raja'atu, bân bânnya'-bânnya' harapan. Al-mulihhatu, sè yulihhu. Alaha nèka, "Innallaha yuhibbul mulihhina fid du'a." Allah senneng orèng-orèng manabi adu'a nèka alaha. Ta' bu-ambu, ta' marè sakalèyan du kalè tello nèka alaha. Nah, dhupok, napa ghi? Al-mulihha. Harapan-harapan sè cè' ngarep otabâ sè ta' bu-ambu. Bi'adati tab'ihi, kalabân angolang cètakanna kètab. Ta'miman, karana mabârâtta, linnaf'i, kaangghuy aberri' manfaat, wa tatmiman, bân karana masamporna, lil faidati, è kaandi' faidah. Ba'da an nafidat, ba'da an nafidat, samarèna kodhu tadâ' taba'atul kitabis sabiqati, ponapa bânnya'-bânnya' cètakan kètab as-sabiqati, as-sabiqatu, sè kaadâ' ponapa taba'at. Dhâddhi, cètakan-cètakan la tadâ', bânnya' orèng mènta ngèrèm sorat, atau menyampaikan harapan èpakon cètak ulang. Fanuzulan, maka karana noro'aghi, yakni nuzul, toron, maksudnya mungkin mengikuti. Inda raghbati haula'il ikhwah. Ka'dissa pangaterrona, ka'dissa nyatana bânnya'-bânnya' tarètan, amidna ila tab'ihi, abhikoko, mantep, ya. Pasal kaulâ sadhâjâ ila tab'ihi, dâ' ka anyètak kètab. Ma'a ba'diz ziyadati, asartana satengngana bânnya'-bânnya' tamba'an, al-mufidati, sè aberri' faidah ponapa ziyadah. Sa'ilina, halè mènta kabbhi, al-Maula, dâ' ka Allah, al-Maula, Ghustè, Jalla, sè Maha Agung, Maula, wa Ala, bân Maha Tèngghi Allah. An yaj'ala, dâ' kodhu adhâddhiyâghi Allah. Hu, dâ' ka ka'dissa kètab, otabâ taba', hu, dâ' ka ka'dissa taba', khalisan, dâ' ka sè ikhlas, liwajhil karim, karana ngamri ridhona Allah Al-Karim sè molja, sè lambâ'. Wa an yanfa'a, bân dâ' kodhu mamanfaat Allah bihi kalabân taba', kulla man yaqra', dâ' sabbhân-sabbhân otabâ langsung ka kitab ghi padâ. Dâ' sabbhân-sabbhân orèng qara'a yaqra'u, sè maos pasal man hu dâ' ka'dissa kitab, bisidqin, kalabân jujur, wa ikhlasin, sidqin, yakni motivasi semangat ongghu dâri atè. Jujur, niat ngamallaghi, niat terro onèng. Jadi kita dalam maos kitab itu betul-betul terro ngamallaghi dâ' ka essèna, terro onènga bân ngamallaghi. Innahu, saongghuna Allah, sami'un, panèka dzat sè maha mèyang, mujibun, tor sè ngijabani. Wa sallallahu, bân moghâ, wa sallallahu, bân moghâ aparèng rahmat sallallahu ala sayyidina, ing attas Ghustè kaulâ sadhâjâ, Muhammadin, ya'ni Nabi Muhammad, wa ala alihi, bân ing attas kaluwarga Nabi Muhammad, wa sahbihi, bân sahabat Nabi Muhammad, wa sallama, bân moghâ aparèng kedamaian pasal Allah. La'allahu, ka'dinto, an yanfa'a bihi wa an yaj'alahu, nèka jhâ' raju'aghi ka taba', tapè raju'aghi ka kitab. Wa illa, ketika kita membaca, nèka lebih semma' ka taba'. Karena ka'dinto beliau berbicara tentang èulang kaangghuy ècètak polè, cuman Secara roju'an, taman secara du'a manfaatnya lebih rajâ ketika èroju'aghi dâ' ka kitab. Dhâddhi, kitab nèka mandhâr manfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Muqaddimatul kitabi, panèka pangantarra kitab. Nahmaduka, amojhi pasèra kaulâ sadhâjâ. Kaadâ' ka ajunan Allahumma ya Allah. An waffaqtana, dâ' kodhu aparèngè taufik pasèra ajunan, na dâ' ka kaulâ sadhâjâ, sawa'as sabili, dâ' ka lorossa jhâlân. Fa anta, maka dhinèng ajunan, ni'mal maula, panèka saghus-bhâghussa al-maula, pasèra Ghustè. Atau Ghustè, wa ni'man nasir, bân saghus-bhâghussa an-nasiru, sè anolong, pasèra. Wa nusalli, bân ngatorraghi shalawat pasèra kaulâ sadhâjâ. Wa nusallimu, bân ngatorraghi salam pasèra kaulâ, atau nyo'onnaghi kedamaian pasèra kaulâ sadhâjâ. Ala habibika, ing attasè kakasèna ajunan, al-a'zami, sè palèng agung, al-mab'utsi, sè èutus, rahmatan, karna manabi, otabâ rahmatan kalabân, manabi rahmatan karna, nèka ta'lil dâ' ka kautusanna beliau, rahmatan kalabân, bentuk rahmat Allah. Kalabân kabellasan lil alamin, è kandi' bânnya'-bânnya' alam. Wa munqidzan, bân sè angangkès, lil insaniyah, è kandi' kamanussaan. Kamanussaan. Dhâddhi, al-insaniyah mencakup sakabbhiyânna manossa. Èangkès dâri ka naraka, dâri kajhubâ'ân. Wa hadiyan, bân sè aberri' pètodhu. Lil basyariyati, è kandi' kamanussaan, sayyidina. Beliau kakasè al-a'zam nèka, nyatana Ghustè kaulâ sadhâjâ. Muhammadin, nyatana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-qudwatil muthla, nyatana orèng sè ètoro', al-muthla, sè palèng bhâghus, sè palèng ideal dalam bahasa Indonesiana. Wal uswatil hasanah, bân uswah, suri tauladan, orèng sè ètèndhâ, orèng sè ètoro', al-hasanati, sè bhâghus. Wa ala alihi, bân suri tauladan atau sè bisa ètoro' al-hasan sè bhâghus. Wa ala alihi, bân ing attasè kaluwargana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ashabihi, bân bânnya'-bânnya' sahabatta Nabi Muhammad. Wa ashabihi, bân bânnya'-bânnya' sahabatta Nabi Muhammad. Alladzina, nyatana orèng bânnya'. Alladzina, nyatana orèng bânnya'. Zakkau, sè masoccè kabbhi alladzina, anfusahum, dâ' ka bânnya'-bânnya' nafsona kabbhi alladzina, fa aflahu, maka bhâjjhrâ pasèra kabbhi alladzina. Dhâddhi, muqaddimah ka'dinto, Nabi Muhammad al-mab'utsi lil alamin. Bhender. Bâdâ hadis, ghi bâdâ keterangan. Munqidzan lil ansi, ghi macem-macem. Zakkau anfusahum fa aflahu, èkala' dâri wasyamsi wa duhaha, wal qamari idza talaha, wan nahari idza jallaha, qad aflaha man zakkaha. Wa nasahu, bân aberri' nasihat pasèra kabbhi alladzina, ikhwanahum, dâ' ka bânnya'-bânnya' tarètanna kabbhi alladzina, fa nafa'u, maka aberri' manfaat kabbhi alladzina. Para sahabat, ahlul bait bân sakabbhiyânna nèka tidak segan, ta' malu, bân senantiasa dalam pèkkèranna aberri' manfaat dâ' ka orèng laèn kalabân cara anasèhat. Allahumma akrimna bi karamati. Ya Allah, akrim, moghâ amolja'aghina ajunan, na dâ' ka kaulâ sadhâjâ, bi karamatihim, kalabân kamolja'anna kabbhi Nabi Muhammad, alin wal ashab. Wa waffiqna, bân moghâ aparènga taufik pitolong ajunan, ya Allah, na dâ' ka kaulâ sadhâjâ. Waffiq, moghâ aparènga pitolong ajunan, na dâ' kaulâ sadhâjâ, li hadyihim, è kaandi' pitodhuna kabbhi Nabi Muhammad sarta ashab bân ahli baitihi. Wa alhiqna, bân moghâ anemmowaghina, mapolong, yakni. Anemmowaghina pasèra ajunan, mapolong ajunan na dâ' ka kaulâ sadhâjâ, bihim, kalabân kabbhi ka'dissa' èngghi Nabi Muhammad, ashab bân al. Wajma'na, bân moghâ makompola ajunan na dâ' kaulâ sadhâjâ. Wajma', bân moghâ makompola ajunan na dâ' kaulâ sadhâjâ, ma'ahum, asartana kabbhi èngghi an-nabi wal ashab wal al, tahta liwa'i Sayyidina Muhammad, è dibâbâna bhenderana, è dibâbâna bhenderana Ghustè kaulâ sadhâjâ Muhammadin, nyata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa innaka, maka saongghuna pasèra ajunan. Fa innaka, maka saongghuna pasèra ajunan, akramu mas'ulin, panèka palèng lambâ'eng sè èpènta, wa khairu ma'mulin, bân saghus-bhâghussa sè èrep-arep, nèka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ba'du, bân samarèna bismillah, alhamdulillah, sarta saterrossa nèka. Falaqad muniyal Islam mundhu inbitsaqi fajrihi bi khusumin alidda. Maka yèktè ongghu-ongghu èparèngè al-Islamu, ponapa Islam, mundhu inbitsaqi fajrihi, molaè terbitta pajjerra Islam. Yakni awal-awal muncul. Pajjer nèka ghu-lagghu, inbitsaq ghi' bhuru terbit. Dhâddhi koca' molaè terbitta pajjerra Islam. Èparèngè bi khusumin alidda, kalabân bânnya'-bânnya' moso alidda sè cè' sanget tabâji. Al-alidda cè' sanget tabâji. Hawalu, berusaha, berupaya, ausaha kabbhi èngghi khusum, hawalu, ausaha kabbhi khusum, tahdima arkanihi, dâ' ka marobbhu bânnya'-bânnya' tiyângnga èngghi Islam. Wa taqwidha bunyanihi, bân marobbhu bânnya'-bânnya' bângonna Islam. Molaè ghi' bhuru muncul, la bânnya' mosona Islam, mereka berupaya tahdim, merobohkan pang-pang-pangnga jâ-rajâna Islam, bân marobbhu bângon Islam. Bisyattal asalibi, kalabân cem-macemma bânnya'-bânnya' cara. Bisyattal asalibi, kalabân cem-macemma bânnya'-bânnya' cara otabâ metode. Wa mukhtalafil wasail, bân dhâ-bhidhâna bânnya'-bânnya' parantara. Bân dhâ-bhidhâna bânnya'-bânnya' parantara, wasilah. Wa nahnu, bân dhinèng kaulâ sadhâjâ. Al-yauma, neng è arè mangkèn. Al-yauma, è arè mangkèn. Nu'ani maujatin ilhadiyah. Ngalamè pasèra kaulâ sadhâjâ. Maujatin ilhadiyah. Dâ' ka bânnya'-bânnya' galombang ilhad. Dâ' bânnya'-bânnya' galombang ilhadiyah, maujatin ilhadiyatan, dâ' ka bânnya'-bânnya' galombang sè bângsa ateis, sè bângsa ngajhâk ta' parcajâ ka aghâma, sè bângsa ngajhâk kaangghuy enga' ka dhunnya malolo. Coba sampèyan jhâlingngaghi sakabbhiyânna televisi, baik ka'dinto sè akantha film bân laèn samacem, kaè sè maloppa dâ' ka akhèrat. Rata-rata bâdâ mungkin sè akantha akhèrat, tapè rata-rata dhunnya, kacanggihan bân laèn samacem. Nèka maujat ilhadiyah sè èkerrassaaghi sareng beliau. Èkerrassaaghi sareng beliau bahwa nèka nyambi dâ' ka orèng ta' peduli dâ' ka aghâma. Maka nèka gelombang-gelombang ilhadiyah. Wa tayyaratin ibahiyatan. Bân bânnya'-bânnya' arus ibahiyatan sè ibahiyah. Napa ibahiyah? Aliran bebas. Lakè' binè' la ta' peduli. Ibahiyah. Aliran bebas. Tadâ' tamèng-tamèng peraturan. Taridu, dâteng ponapa ka'dissa maujat, gelombang ta' parcajâ aghâma, arus kebebasan por-campor ta' ètemmo kamma bârâ' tèmorra, ilaina dâ' ka kaulâ sadhâjâ, minasy syarqi dâri tèmor, wal gharbi bân dâri bârâ'. Minal gharb, yakni moso, minasy syarqi, yakni ana' orèng tèmor dhibi'. Orèng tèmor, yakni Asia ka'dinto, Timur Tengah, maksudnya, ghi' orèng Arab bân laèn samacemma, nèka pun sudah la ngajhâk. Bânnya' pon, ghi' sè liberal, ghi' sè ateis, bân laèn samacem. Jangan bayangkan negara Arab itu kemudian lebih damai. Kita itu cè' damai neng Indonesia. Mereka ka'dinto neng televisi, sè ngèna nèka, sè ngèna nèka, bân laèn samacem, bâdâ bhâi. Orang-orang sè berpikiran seperti Barat. Tudallilu, masessat ponapa ka'dissa èngghi maujatun ilhadiyah. gelombang keateisan dan arus kebebasan. Syababana, dâ' bânnya'-bânnya' pemuda kaulâ sadhâjâ. Wa tufsidu, bân arosak ponapa ka'dissa maujat wa tayyarat nèka, ajyalana, dâ' ka bânnya'-bânnya' generasi kaulâ sadhâjâ. Coba kita bayangkan, ketika mereka nyongngo' TV sè ètoro' padâ bâdâ è TV kabbhi, akhèrat èkaloppaè bân laèn samacemma. Nèka rosak dâ' ka pemuda, tujuan hidup ta' jelas bân samacemma. Bân marosak dâ' ka generasi, na' poto bân terros. Dan disadari atau tidak, kita melihat kan itu akan merubah cara berpikir mereka. Wa tuhaddidu, bân angancam ponapa sè maujatun ilhadiyah nèka mustaqbalana, dâ' masa depan kaulâ sadhâjâ. Al-fikriyah sè bhângsa pamèkkèran, al-aqaidiyah sè bhângsa kayakinan, bimasiri aswadi qatim, kalabân jhâlân atau dhâddhina palèng cellengnga parkara sè petteng. Aswadi qatim nèka dâ' ka arah kegelapan. Ki bahasa seandainya ini diterjemah bahasa Indonesia, hal itu mengancam masa depan pemikiran dan keyakinan kita menuju kegelapan. Bimasiri aswadi qatim. Wa tunziru ummatana, bân matako' ponapa ka'dissa maujat ummatana, dâ' ka ummatta kaulâ sadhâjâ. Bitadahwurin khatirin, kalabân kamorosotan, kagâgghârân, khatirin sè bahaya, wa syarrin bân kajhubâ'ân mustatirin sè istatara, sè bâr-ngabbher, sè ghi' dâpa' man-kamman, istatara yakni sè mencakup dâ' segala penjuru, yang tersebar, bahasa. Al-mustatir al-muntasir, ghi, sè bâr-ngabbher yakni sè tersebar, kajhubâ'ân sè tersebar. Wa la yasa'una, bân ta' ngabusso'è na dâ' ka kaulâ sadhâjâ. Fi hadzal jawwil ma'ij, neng è ka'dinto atmosfer, neng è ka'dinto cuaca, neng è ka'dinto kejadian. Al-ma'ij sè bergelora bahasana. Al-ma'ij sè menyala, sè, atau langsung al-ma'ij sè terombang-ambing, sè berombak, bergelombang. Di bahasa nèka mangkèn. Mauj ka'dinto ombak kasella. Ombak nèka mauj. Al-ma'ij sè agelombang. Sè ghi' agelombang, napa maksudnya? Bis-sira'il fikri, kalabân as-sira' al-fikri. Perang, perkelahian, perselisihan, perang al-fikri sè bhângsa pamikiran. Di dalam bahasa, di dalam buku-buku èkaca perang pamikiran. Samangkèn kondisina la nga' nèka, pon. Gelombang-gelombang ngajhâk dâ' ka keilhadan, gelombang-gelombang ngajhâk dâ' ka ibahiyah, campur baur, campur kebo, lakè' binè' bân laèn samacemma nèka ibahiyah. Jika kita melihat itu akan merusak masa depan dâ' ka ana'-ana' poto kaulâ bân panjhennengngan kabbhi, dâ' ka generasi-generasi Islam, dan mengancam masa depan mereka menuju kegelapan. Nèka juga memberi peringatan dâ' ka umat bahwa akan ada ghâgghâr sè sanget otabâ dâ' ka kajhubâ'ân sè tersebar dâpa' man-kamman. Wa la yasa'una fi hadzal jawwil ma'ij, è dâlem cuaca, kondisi sè bergelombang, è dâlem peperangan pemikiran seperti ini, kita ta' andi' kemampuan polè, la yasa'una. Ta' ngabusso'è na dâ' ka sadhâjâ, ta' andi' kemampuan polè, illa an na'tasima bihablillahil matin, angèng kodhu berpegang pasèra kaulâ sadhâjâ, bihablillahil matin, kalabân tampara Allah al-matin sè kowat. Wa nambudzul khilafatil far'iyyatal ijtihadiyah, bân amowang pasèra kaulâ sadhâjâ dâ' bânnya'-bânnya' perbedaan sè bhângsa fara', sè bhângsa ranca', yakni khilaf fiqhiyah, macam-macam, al-ijtihadiyah, sè bhângsa ijtihadiyah, wa narbitu, bân anala'è pasèra kaulâ sadhâjâ al-quluba, dâ' bânnya'-bânnya' atè, billahi, kalabân Allah Ta'ala. Hal yang dapat membantu kita kaangghuy mennang dan mempertahankan dâ' ka pamèkkèranna ana'-ana' generasi kita dalam peperangan pikiran ka'dinto tidak ada lain kecuali kita kembali berpegang teguh terhadap tampara Allah, Quran, hadis, yakni nyo'on dâ' ka ajunan Allah perlindungan dan membuang perbedaan-perbedaan ijtihadiyah, atè kita ghântongaghi dâ' ka ajunan Allah, ètalèyaghi dâ' ka ajunan Allah. Linastamidda minhul quwwah, karena sopajâ kodhu ngaollè pasèra kaulâ sadhâjâ minhu dâri Allah, al-quwwata dâ' kakowadhân, wat tuma'ninata bân katennangan, wal izzata bân kaagungan, wal karomah bân kamoljâ'ân. Berarti sebagai pengantar, beliau membuka pengantar sebelum masuk dâ' ka wa idza kanat muhimmatu du'atil Islam dan seterusnya ka'dinto, beliau memberikan gambaran dâ' remma Islam lambâ' la kala bânnya' moso, apalagi samangkèn. Samangkèn sè cè' bânnya', sè cè' bahaya dâ' ka beliau adalah bagaimana musuh-musuh Islam, bahkan orang Islam, anak-anak orang Islam pun sudah menjadi musuh. Mereka ka'dinto membawa cara berpikir ilhadiyah, ta' parcajâ ka aghâma, ta' peduli ka aghâma, membawa cara berpikir ibahiyah, la ta' tao lakè' binè' campor bân laèn samacem apa, bebas. Ka'dinto tidak ada jalan lain kecuali kita betul-betul berpegang teguh terhadap Quran hadis, bân nyo'on dâ' ka Allah serta membuang perbedaan sesama muslim, pertengkaran sesama muslim. Sè perbedaan ka'dinto aropa'aghi hasil ijtihad saja. Sèttong ijtihad ta' padâ sèttong, buang itu. Kita kembali lagi dâ' ka persatuan umat Islam yang kemudian kita mengikat atè-atè kalabân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka nèka ghi sèttong hal yang sebetulnya betul-betul seharusnya kaulâ bân panjhennengngan perhatikan neng akhir-akhir ka'dinto. Mangkana dhân kaulâ malolo termasuk sè angajhâk malolo. Dhân kaulâ ta' termasuk maso' dâ' ka organisasi-organisasi besar di Indonesia, karena setiap organisasi pagghun bâdâ sè bhâkal nyaèng. Lè, ka'dinto biyasana manabi orèng ghi ta' sakabbhina, tapè ta' biyasana ketika maso' dâ' ka sèttongnga, ka sèttongnga ta' senneng. Berbeda. Sedangkan kita mempunyai tugas yang sangat berat, mempersatukan semua umat Islam. Nèka tugas kita. Mon umat Islam nèka ghi' bisa dikotak-kotakkan, mon umat Islam bisa dipecah belah sèttongnga kanan, sèttongnga kiri, maka bagaimana kita menghadapi serangan yang di luar itu? Maka terkadang ketika umat Islam mempunyai musuh yang sama, nèka akan mempersatukan. Maka untuk mempersatukan umat Islam nèka terkadang kita harus menampilkan sèttong orèng sè cè' bhidhâna, lalu kita jawab bersama. Kadang kita padâ nèka. Kadang kita padâ. Ta' endâ' sè ajâwâb arapa lagi pas èakobi golongan sèttongnga. Ta' endâ' sè anu lagi. Nèka tidak benar. Jadi, umat Islam betul-betul sedang harus bersatu, membuang perbedaan yang berupa ijtihadiyah. Bâdâ perbedaan sè bânnè ijtihadiyah, kita harus meluruskan.